Geçenlerde Çin'deki bir robot koşusunu izlerken kendime şu soruyu sordum. Teknoloji, yapay zeka, inovasyon deyince aklımıza Çin gelir. Peki neden dedim yani neden? Bu insanlar IQ'ları mı çok yüksek veya ülkenin havasından mı, suyundan mı? Neden bu insanlar teknolojide çok iyiler diye sordum. Bazen bana şu yorumlar geliyor. Araştırmalarını nasıl yapıyorsun? Bu bilgileri nasıl elde ediyorsun gibi. Aslında soru sorarak elde ediyorum. Bir konu okuyorsam veya bir şey görüyorsam merak ediyorum. Hani merakla. Siz de bunu kullanabilirsiniz ve bakın bakalım bu sorum aslında neler öğrenmemi sağladı. Biraz araştırma yaptım ve Çin eğitim sistemi hakkında bana soracak olursanız acı gerçeklerle karşılaştım. Tavuk çocuk ya da proje çocuk dedikleri kavramlar var. Diyelim ki Çinli bir çocuksunuz, bebeksiniz daha doğrusu ve doğdunuz değil mi? O andan itibaren sizin eğitiminiz başlıyor. Ve gerçi 2016 yılında tek çocuk politikalarını kaldırdılar. Evli çiftler 3 çocuğa kadar yapabiliyor çünkü artık nüfusları yaşlanıyor. Robotlara ilgileri de bir yandan da buradan geliyor. Babaanne, anneanne, anne, baba aslında bütün ebeveynler ve onların ailesi bu doğan çocuğa yatırım yapıyor. Neyine yatırım yapıyorlar? Eğitimine yatırım yapıyorlar. Çin literatüründe çocuğuna tavuk kanı enjekte etmek diye bir deyim varmış. Çocuk onlar için çılgınlar gibi ders çalıştırılan, zekasını geliştirdikleri için yani yanlış anlamayın hani çocuğa bir hobi edindirmek için değil, piyano ve kod yazma gibi tırnak içerisinde hobiler edindirdikleri, doping turlarına gönderdikleri çocuklar yetiştiriyorlar. Amaçları yanlış anlamayın bir birey yetiştirmek değil, ailenin ilerideki sosyal statüsünü belirleyecek, toplumun teknoloji yarışındaki bir kurşunu olacak bir ürün tasarlamak. Şimdi biraz daha detaylandırmak istiyorum size bunu ve adım adım diyelim ki bir çocuk doğdu. Az önce söylediğim gibi Çin'desiniz ve Çin'de gözlerinizi açtınız. Hep coğrafya kaderdir diyoruz. Hep iyi örnekleri veriyoruz. Bilmiyorum siz karar verin. Yani sizce bu birazdan anlatacaklarım doğru mu? Yoksa ya yok artık hani böyle de hayat olur mu? Olmasın böyle hayat mı diyeceksiniz. Bunun siz kararını verin istiyorum ve yorumlarda muhakkak yazın. Bir çocuk gözlerini açtığı an sevgi nesnesi olmaktan ziyade tüm ailenin geleceğini kurtaracak bir yatırım aracı olarak görülüyor. Ve seçkin kreş savaşları başlıyor. Kreş, anaokulu düşünebiliyor musunuz? Bunlar için bile o bölgenizde bulunan seçkin kreşlere çocuk mülakata çağrılıyor. Sadece çocuk diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Anne babası da mülakata giriyor. Çocuk o okula girecek mi? Anaokuluna yoksa kabul edilmeyecek mi? IQ'suna bakılıyor, gelir durumuna bakılıyor, sosyal statüsüne bakılıyor ve çeşitli bazı kriterler var. Erken beyin stimülasyonu için, beyinlerinin erken gelişimini desteklemek için 1-2 yaşından itibaren oyuncakları da ona göre şekilleniyor. İngilizce kartları var, ses kayıtları, matematik envanterleri gibi şeyler daha 1-2 yaşındayken çocuğun önüne koyuluyor ve onlarla bir haşır neşir olması isteniyor. Ve en önemli evre 6 ile 12 yaş evresi tavuk çocuk evresi deniliyor. Bu terim de şuradan geliyor. Adeta çocuğa tavuk kanı enjekte edilmişçesine öyle bir enerjiyle çocuğun derslere ve kurslara gitmesi. Yani evet ilkokuldaki çocuk daha 1. sınıftan itibaren kurslara katılıyor. Devlet okulu öğleden sonra bitse de çocuğun günü bitmez. Okul çıkışı özel etüt merkezleri, piyano, keman, kodlama yazılımı ve ileri düzey matematik kursları başlar. Çinli bir ilköğretim çocuğu akşam eve 9 ve ondan önce gelmiyor. Eve döndüğünde hani ya tamam artık gün bitmiştir diyorsanız yanılıyorsunuz. Gece yarısına kadar ödev yapması gerekiyor. Peki bu çocuk akşam yemeği yemiyor mu diye bir soru aklınıza geldiyse çocuk akşam yemeklerini annesinin ya da babasının arabasının arka koltuğunda bir kursa yetişirken beslenmesinden yiyor. Bizim buralarda olduğu gibi çocukların parkta oynaması, arkadaşlarıyla dışarıda hani evin önünde veya işte dediğim gibi parklarda sosyalleşmesi ise zaman kaybı olarak görülüyor. Çocuğun tek sosyalleştiği insanlar sınıf arkadaşları yani aslında rekabet ettikleri o rakipleri veya kurs salonlarındaki diğer rakipleri oluyor. 12 ve 17 yaş dönemleri arasında ortaokul ve lise dönemi olarak geçiyor. Ayıklama ve sınıflandırma evresi yani inanılmaz bir baskı, inanılmaz bir gerilim. Ben bunları araştırırken bile çok fazla gerildim. Evet yani bizde de Türk toplumunda da böyle bir yarıştırma oluyor. Bazı ailelerde çok fazla oluyor bu. Çok şükür benim ailem öyle değildi. Biraz gerekiyor mu? Aslında biraz gerekiyor. Dediğim gibi yani hep bunu vurguluyorum ve hep bunu vurgulayacağım. Denge her şeydir. Burada birazcık
bu evreyi konuşmadan önce kendi fikirlerimden de bahsetmek istiyorum size. Çocuğu tamamen serbest bırakmak doğru bir yaklaşım olarak görmüyorum bunu. Disiplini aslında seviyorum. Fakat bu denli, yani çocuğun hani robot yapan bir ülke ya, robotlara çok önem veriyor ya, aslında robot yaptığı kadar çocukları ve kendi vatandaşlarını da robotlaştırıyormuş. Yani bu araştırmamda hani ana konu olarak bunu gördüm. Bir insanın düşünün, yani hiçbir söz hakkı yok. Sistem ona bunu emrediyor, toplum ona bunu emrediyor. Savaşacaksın, rekabet edeceksin. Hep söylüyorum ya, sürekli hani savaş kaç modunda olmak, hayatta kalma modunda olmak. Burada böyle bir dünya var. Çok fazla stres, anksiyete yaratır. Yani hele ki bir çocuk üzerinde düşünün. Yani çocuksun ve sen o çocukluk evrelerini bir yerden yaşaman gerekiyor. Evet, dünya değişti. Dünya çok rekabetçi bir yer. Okumak gerekiyor. Akademik başarı evet çok önemli. Ama bunu şunu anlayamıyorum. Yani aileler de şu an için veya devletler de sürekli IQ'ya yatırım yapılıyor. Bana soracak olursanız şu dönemde IQ'dan ziyade EQ, yani duygusal zeka, çok daha fazla hayati önem taşıyor. Bir insanın duygusal zekasının çok gelişmiş olması veya o anlamda ona yatırım yapılması benim için bence bu devirde bir çocuğa yapılabilecek en büyük yatırımlardan biri. Duygusal zeka tamamen öğrenilen bir şey mi diye soracak olursanız burada da soru işareti. Ne tamamen çevreden ve aileden %100 geliyor, ne de tamamen genetik. Aslında ikisinin, üçünün, aile, genetik ve çevre harmanlanması. Evet, bazı çocuklar çok vicdanlı, çok düzgün ailelerin içerisinde yetiştikleri halde acımasız, vicdani duygularından yoksun veya duygusal zekaları gelişmiyor olabiliyor. Ama yine de çok yüksek bir oran, belki de %70 oranında aile ve çevrenin etkisi var. Artık %30 oranda, bu benim şu an bir araştırmadan değil, kendi gözlemim veya okumalarımdan çıkardığım bir çıkarım olarak düşünün. Etkili, yani o da artık bir şans. Devam edelim. Ortaokul ve lise döneminde Çin eğitim sisteminin en acımasız yüzüyle tanışma dönemi. Daha yani tanışmadı mı diyorsunuz. İşte tanışmamış o baştaki ilkokul çocuğu şimdi burada tanışıyor. Ve lise giriş sınavı, Zonkao diye bir şey, yanlış okumuyorsam, burada lise giriş sınavıyla çocuk tanışıyor. Ve %50'si eleniyor burada. Bu noktada bir parantez açmak istiyorum. Şu kısımlar bana biraz onaylıyorum. Yani herkes akademik lise okumasa da olur. Teknik liselere yönlendirilmesi de gerekiyor çocukların. Var mı? Var, ama genellikle aileler biliyorsunuz teknik liselere çocuklarını göndermek istemiyor. Ama çok güzel usta olan, çok güzel el sanatlarıyla gerekli işler icra eden insanlar da belki, onların sayısı çok az. Yani çocuğun akademik bir kariyer hedefi yoksa veya isteği yoksa o konuda diretmek bana çok saçma geliyor. Bu noktada bu kadar acımasız olmasa da bu konuda ailelerin bilinçlenmesi, teknik liselere daha fazla değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çin'de ortaokul bitiminde sınavda yaklaşık %50'si elenir. Sınavda başarısız olanlar doğrudan meslek liseleri veya işçilik eğitimlerine yönlendirilir. Yani akademik bir elit olma şansları daha 15 yaşında çocuğun elinden alınıyor. İşte coğrafya kader. O yüzden bu baskı, ailelerin baskısı ölümcül düzeyde. Ölümcül düzeyde bir rekabet. Peki yani şöyle mi diyeceksiniz? Lise sınavını geçenler kurtuldular. Hani yaşasın işte özgürlük falan mı? Hayır, yanılıyorsunuz. Lise fabrikaları diye adlandırdıkları liseye geçiyor o insanlar ve asıl zorluklar burada başlıyor. Çin'in meşhur askeri disiplinli liseleri onlar. Ve bu çocukların hayatları artık yatılı bir askeri lisenin disiplininden farklı şekilde ilerliyor. Saat 5.30'da uyanma ve derslerine koşarak yetişirken ellerindeki ezber kartlarını okuma, yani hiçbir dakikanı boşa harcayamıyorsun buradan. Biraz aylaklık yapayım diye bir lüksün yok. Yemekhanede yemek yerken bile hızlı yemeklerini çiğnemeden neredeyse yiyip o hani yemek yemeyi bile onlar bir şey olarak görüyorlar, zaman kaybı. Ve biliyor musunuz, çok acı bir şeyden bahsedeceğim size. Sınıfların pencereleri demir parmaklıklarla kaplı. Çünkü tahmin edebilirsiniz ki burada bu kelime YouTube tarafından sevilmiyor ve söylenilmemesi gerekiyor. Kendi canına kastetme durumları da çok fazla görülebiliyormuş bu baskıdan kaynaklı. Diyelim ki liseyi bir şekilde atlattınız ve son durak olarak Gaokao isimli üniversite sınavına giriş artık sizin için yani bir kader anı geliyor.
Ve her yıl Haziran ayında yapılan yaklaşık 12 ile 13 milyon öğrencinin girdiği, katıldığı 18 yıllık projenin nihai teslim günü geliyor. Çin'de bu sınava girecek çocuklara artık insan gözüyle bakılmaz ve hata yapmamaları gereken kusursuz bir yazılım olarak görülüyorlar. Serum sınıfları varmış. Evet, serum sınıfları. Yani sınava bir ay kala çocuk yerinden hiç kalkmasın ve bütün dakikasını, bütün enerjisini, her şeyini, bütün benliğiyle, vücuduyla versin sınava diye sınıfların tavanlarına serum askıları takılıyor. Ve bu serumların içerisinde çocuk kalkıp zaman kaybetmesin diye, belki yemek yemesin diye amino asit ve vitaminler oluyor. Bu şekilde çocuk serum takılı olarak ders çalışıyor. Sınavın yapılacağı 2 gün zaten ülkede hayat tamamen duruyor. İnşaattır vesairedir, bunlar tamamen yasaklanıyor. İtfaiyeler, ambulanslar sınav stresiyle bayılacak olan çocukları müdahale etmek için bekliyor. Trafiğe takılan öğrencileri yetiştirmek için muazzam bütün toplum bir seferberlik içerisine giriyor. Yani evet, başta sorduğum sorunun cevabı şu. Bu insanlar IQ'ları çok yüksek diye mi bu kadar muazzam bir zeka ile ürün üretiyorlar? Yani bütün dünyaya yapay zekayı, robotları üretiyorlar. Yani buradan anlaşılacağı üzere hayır, aslında proje çocuklar yetiştiriyorlar ve eğitim sistemleri matematik ve fen bilimleri tamamen ezbere dayalı değilmiş. Bunu da araştırdım. Yani ezberci bir sistemleri mi var? Tabii ki de edebiyattır, tarihtir, bunlar tabii ki ezber olsa da kodlama, fen bilimleri aslında daha problem çözme ve analitik düşünmeye yönelik. Bu anlamda da iyiler diyebiliriz. Ve her sistemde, her baskıcı sistemde olduğu gibi artık insanlar bu noktada da artık günümüzde buna karşı durmak istiyorlar ve akımlar başlatmışlar. Düz yatmak gibi, yani artık hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir şey umurumuzda değil umrumuzda ve sadece yaşayabilecek kadar para kazanalım. Statüyü, işte okumayı, akademik başarıyı da reddeden bir toplulukta oluşturmuşlar. Haliyle yani buna can mı dayanır gerçekten de? Korkunç bir hayat gibi geldi bana. Yani her şeyin dozunun artmasının ne kadar tehlikeli olduğunu, ya hep ya hiç oluyor ya, o dengenin ortasında yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Ve buradan da anlıyoruz ki aslında Çin robot üretmek bir yana, bir de kendi çocuklarını, ülkesinin çocuklarını robotlaştırıyormuş. Tabii ki bunun sonucu olarak insanlarda tükenmişlik sendromu, anksiyete, kronik stres ve depresyon da almış başını gidiyor. Bunların yerine hani doğru motivasyonlar neler olabilir? Yani motivasyon biliyorsunuz ki aslında dışsal faktörlerle değil, içsel faktörlerle gelişiyor. Yani bu söyleyeceklerim çok ütopik, evet, ama çocukları başarılı yapmak yerine aslında hayatta ne olmak istediklerini anlatmak ve o içsel motivasyonu nasıl kazanacaklarını anlatmak ve yönlendirmek çok daha doğru gibi geliyor bana. Yani siz kendinizden pay biçin. Bir konuda çok odaklanıyorsanız, motivasyonunuz çok yüksekse, biri onu size kazandırmıyor. O sizin içinizden geliyor onu yapmak. İçsel motivasyon çok ayrı bir olay ve günümüzde artık hepimiz neredeyse her şeye karşı içsel motivasyonumuzu kaybettik. Yani bence bana soracak olursanız videoyu bitirirken bunu söyleyeceğim. Herkeste çok fazla başarı kaygısı var. Ailelerde var, çocuklarda var. Bu da tam tersi bir motivasyonsuzluk yaratıyor. Yani bir şeyi aslında ne kadar çok üstünde durup onu takıntı haline getirirseniz zıttına doğru itiyorsunuz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler bu eğitim sistemleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Ve Türkiye'deki eğitim sisteminin ezbercilik dışında başka hangi sıkıntılarını görüyorsunuz? Belki bunlardan da yorumlarda bahsedebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bunu hep videonun sonuna bırakıyorum ama başta çok söylemek istemiyorum. Hani sanki sadece bu kaygım varmış gibi gözüksün istemiyorum ama söylemem gerekiyor bence. Yine de siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.